Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sanmarha Rohingya Mojlise Shura gurufór tamam musharikin bekkún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Onorar bái Abu Taher, Allah pakor cúkuriya gorí baade gurufór mazé zedún asé bekkúnor cúkuriya goijjí. Híyar baade hás gorí añárar boro bái, añárar dase murubbi Mastor Muhiddin sáb, zibá Amerikar mazé táke, añárar Rohingya koumor hádem. Tañr dase beci cúkuriya gorí nai. Toi añí ekká sual goijjí de fúañti fúañti sualor dase juab di aiccé, ar fura koume buzí fare fán gorí aré hoi aiccé, lamba gorí aré. Beci beci cúkuriya gorír. Tóile híyar baade, añárar Mastor Muhiddin sábor hotá buzónor baade, toi añí kessú añár tí za buzónot aiccé. Toi añí kessú dase onoráre hotá hoitám sai. Toi onorá yó héyal goríba buli acá gorír. Toi añí hoitó saidde, hotá buzíbolla buli ar kessú cizor dase, mesalor dase modot luwa foribó. Agottí ekkiní gorí onoráre mesal hoi. E cómot mamala iín kiyólla soledde, e propaganda iín kiyólla gorédde. Afosor mazé báiye báiye matamati, báiye báiye criticize, ezzon ezzone gengenna. Tóile báfi saile uggúa tonzimore support gorédde bái ena bekkíli na. Eçé aijja yiánte hátta di hátta tin hátta din hotá soler guruf bátor mazé añárar Mastor Muhiddin sábor babote híbaye hotá hoódde, iínor babote híbaye ham gorédde, koumor kédmot gorédde, koumor hádemi gorédde, yiánor babote ze hotá iín soler, iín honó uggúa oinno tonzimor manúic loi soledde noó ya. Bekkín eggúa tonzimore support gorédde héilla maincé, ek bái loi ek bái, ó gurufór maincé e guruf loi, e gurufór maincé ó guruf loi, uitar loi ite, itar loi ite, iín hodún propaganda kiyólla soledde. Tóile bái, eén foila sátor mazé dóro, añára fura Rohingya koumor bútore hodún tonzim ókkol asé. Koumor namor uore, koumor namore besa kina gorí gorí lamba thaim óiye, 20, 45 bosór, 50 bosór, boóut thaim óiye, tonzim ókkol gorí gorí aiyédde. Decór bútore goijjíl foila, héçe hórai no fare, nizor koume sáan no de. Hénti dóngco ói aiyóre decór baáre aiyóre gorá foijjé. Tóile decór baáre yó bicí lamba 20, 45 bosór, 40 bosór óiye, endilla tonzim ókkol gorí gorí aiyédde. Beca beci namor dase tonzim ókkol asé, hotowa tonzim asé, isab nai fán. Toi tokriban ehón to 100, 200-or uore óiye holla tonzim, Rohingya tonzimor bútore. Almuhim, foila sátor mazé Rohingya koumor bútore hodún tonzim ókkol beca beci asé. Zar ham te gorér, sóiyi gorók, golot gorók, tóuk. Tóile híya baade ar hodún asé de, e guruf ókkola. Guruf ókkol Rohingya koumor bútore beca beci asé. Oinno koumottí asé, iín honó hoó no forer, añárar koumottí din asé, iín hoiddé riya. E guruf bát ókkol asé. Guruf bátor mazé siyasi ókkol hotábattir, hotála mocára gorér, boóut zone boóut dhilla faida gorér. Tóile ek kisimor óilde tonzim ókkol, ar ek kisimor óilde guruf ókkol. Onoráre hotá baiththát buzái dibolla saidde, e cómot mamala iín kiyólla gorédde. Kessú kessú maincé iín kiyólla gorédde, iín hotá kiyólla tulí dóri aiyédde. Eçé hotá dhoóñr biyaram óiye añárar bútore bái ain. Koumor bútore ziín tonzim asé, tonzimor bútore zibá niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Al-Yakin, ARSA, zibá añárar Háfez Ataullah sáb, Abu Ammar Jununi, zibáye banaiyé, zibáye goijjé, híbar matá tomma soledde ibá óilde Al-Yakin ar Arakan Rohingya Salvation Army ókkol ín. Hotá buijjó niya? Tóile híbare beca beci tonzim ókkole ki gorér? Hásot gorér, ricér, ze zenti benti ducmoni gorér, híba boinna loti. Foila nombor yián. Híyan hé durot tákok. Tóile dusára nomboror mazé héndilla eçé WhatsAppor guruf boinné de, foila sátor mazé zeéñtte WhatsApp kumpani WhatsApp niyalaiyé, hétunor mazé e Salmarha Rohingya Mojlise Shura buli hoi uggúa guruf boinné. Tóile e guruf ibár mazé beci issá ARSA Al-Yakinor supporter ókkol, ARSA Al-Yakinor sola mocára, za kessú ibár mazé sole. Accá, uggwá óilde guruf ibá, Sanmarha Rohingya Mojlis Cura guruf, Rohingyar gurufor bútore ibá óilde gurufor sodar, gurufor sordari guruf ibá, ibá óilde gurufor sordar. Za Rohingyar bútore guruf asé, bekkúnor sordar óilde ibá, bekkúnor age boinne, ar bekkúnottún aró bála buzonor manúic ókkol e guruf ibár mazé asíl, buniyad goijjé ibá. Tóile ela uçe giyar mazé zibá tonzim ókkol asé, tonzim ókkolor bútore yó héndilla zibá niki ARSA, lekin hoó, ARSA tonzim, ibá óilde, ze dur Rohingya koumor bútore giya ókkol boinne, tonzim boinne, bekkúnottún aró ibá sordar héen hoilé thík asé, ibá koumolla sóiyi ham goijjé héen hoilé thík asé. Tóile dekór ehón onora mubacoroton dekór. 9 October 2016 lóti e foijjonto ki ki ham goijjé dekór. Fura duniyaye zaner. Tóile hétolla bóli etto ki e guruf ibáre dei no farer oinno oinno tonzim ókkole, ar etto ki guruf ibáre, giya zibá niki Sanmarha Rohingya Mojlis Cura guruf asé, ibáre dei no farer. Kiyólla ibá inor mazé hók ham soler de. Solla mocora solilé hók soler. Ó ARSA lekinor tonzim zibá asé, híbaye hók ham gorer de, hókor jomat. Edinore tará ki goré? Ducmona ducmoni goré. Tóile ela ducmona ducmoni gorónor zoriya, foila sáte mazé saiyó, zibá Rohingya Mojlise Cura guruf asé ya, ibár bútotti kessú manúic lal kard dahái dahái, bolke hoitó sailé dura hái háire neli giyé de asé manúic. E guruf ibár mazé golot ham gorer de lof faiyí, golot hotá hoór de lof faiyí, híbare mojlisor mocora modin zendilla iye gora fore héndilla cáñda di diyare gurufottí bair gorí diya giyé. Bair ói baade híbaye ki goijjé goi? Oinno oinno manúic loi, golot solot manúic loi oinno mikká zaiyare guruf goriya gori, e guruf ibále ki gorer? Cín darar. Rohingya Mojlis Cura guruf loi cín darar. Kiyólla hítare lal kard hábai durai di de, dura, dura mari ari nelai di de. Etolla. Golot ham goijjé de etolla. Toi same to same héndilla, zibá niki añárar ARSA Alekin tonzim asé, híbar bútore héndilla golot solot manúic hodún, héndilla golot ham gorer de lof fai, amiror átor mazé dóra háiye, hítarare dura mari mari are, za gora fore cásti di diyare tarare, hénti de asé bair goijjé, bair ói giyé goi, ya giyé goi, ya bair goijjé. Tóile ela hítara din bair gorí diyé, dura hái háiyare, hone hone dura hái hái neille tuáñra hoi faro to, nam kiyá hoó fare? Fozul Kobijja, Befozul Kobijja, Suhaibba Suraiya, kilip bisi bisi are maincóre guruf bátotte thiañ loi loi. Zedún thiañ luksan goijjé, Suhaibba Suraiya ite. Kilip bisi bisi amiror hókkun loi ar hoóidde buli hoói, ende en, firista hówan gorí hoóibo. Montor hín, ite nize baze kilip bisi diya, uçá amir sábe hoói no fare man. Mocora sára. Héndilla dóra háiyare eri hínore dura mari are nelai di de. Toi zibá Fozul Kobijja asé, ite zedún maincótte thiañ foicá loi kurbainna guru, folona, dosona, tabletor ham goríbolla, manúic kotol goríbolla, zeto kisimor order diya foijjé amir sábe hoói no fare man gorí, golot solot order di di. Golot ham gora baiye, tabletor ham gora baiye. Hín loi alok faida uthaiye. Akéritte amir sábor átor mazé dóra háiye, hítarare dura mari mari niyalai diye. Héilla moloi Jamailla asé buli hoór, Jamailla reda asé, héilla, hítare dura mari, aró bout asé. Tóile tará dura hái de tomar niyoli giyé goi, ela hénti niyoli are ki gorer? Amir sáb loi are ducmona ducmoni. ARSA Alekinor tonzim loi ducmona ducmoni cúru. Dekódde no ni onora, tará nize bade átiyar dóri oinno oinno golot solot party loi, Munna party, Nobisom party, in loi mili mili. Tóile ki gorer? Dekódde onora. Yá yó héndilla same to same. E Mojlise Cura gurufottú héndilla manúic hodún dura hái hái neli giyé de asé. Toi manúic hínor kilip fa giyé. Tóile manúic hínottí e Mojlis Cura guruf loi ar ducmona ducmoni, ducmona ducmoni tar dile dile roiye tók. Tóile ehón añárar Mastor Muhiuddin sábor héçe zai. Yiántu di ek din age Mastor Muhiuddin sábe uggúa video clipor mazé, YouTube or mazé, e hotá hoité hoité endilla ek hotá hoiya. Zibá niki Mojlise Cura guruf asé, Mojlise Cura gurufor mazé kessú maincór nam loiyé. Hóde folana bái, folana bái. Molana, Molana Kobir sáb, endilla Abu Ahmod, endilla Abdus Sufur, tará hoódde bicí, yani sáñt de, bicí gom manúic tará, endilla, endilla, hókkor jomator sáñt de, hókkor jomator de asé, ham goré, endilla, endilla hodún de asé tará, hoggúa maincór nam dóijje hone, Mastor Muhiuddin sábe. Hítarar nam de tomá dóijje, tará de Mojlise Cura gurufór murubbi hísabe asé de manúic. Tóile ela Mojlise Cura gurufottú ziín dura hái háiyore, lal kart hái háiyore, neli giyé goi lati hái hái, híinottú gúme no dórer ar. Híinottú bát faní bon ói giyé, na sukót gúm asé, na feçot bát asé. Ó, eçé hodúne eénot hoótto, hóde fólona Mojlise Cura gurufór fólona gom manúic, tarik gorí kiyá dahór hóde, Muhiuddin sábore golot dóredde. Muhiuddin sábe hóde híyan bicí golot goijjé. Hóde fólona, fólona, fólona nam dóri dóri hóde manúic hodúnor hóde tarik gorí aiyér. Héen hoiyáre ei attack gorí aiyér. Kiyólla tarár ducmon dóibo, taráre eçé lal kart káte hábai duñrai diyé de gurufottí. Golot hotá hoódde, golot mocora gorédde, dóra háiye diyé. Hítarattú yá gúme no dórer. Óma, añár ducmonoré keén Mastor Muhiuddin sábe gom hoiló? Toi ehón zodi ARSA alekinor torfottí, héndilla Amir sábor torfottí, honóggua zodi uda diya foredde óile, ful diya foredde óile, héndilla dait diya foredde óile, toi Mastor Muhiuddinoré di baade, fólona Abu Ahmodoré dibo fálla, fólona Abdus Sufur báiyoré dibo fálla, fólona Moloi Kobir sáboré dibo fálla. Héen hoiyáre ítarattú gúme no dóredde, ítarattú feçet fuli zargói de, hétolla. Yar age edún hotá hoiyé de Mastor Muhiuddin sábe, iín propaganda no goré. Yá bicí gorédde kiyólla, e tin hoggúa manúicor nam dóijje de hétolla. Mojlise Cura gurufór murubbi iínoré de asé Mastor Muhiuddin sábe tulí dórer. Honó din no din Allaye fórsa dile decót zai faribálla, au de honó sokolor mazé, hélla Amir sábe zodi honó hotá, hélla uda dedde óile, manúic basi lodde óile agottí Abu Ahmodoré loibo fálla, agottí Abdus Sufuroré loibo fálla, agottí Moloi Kobir sáboré loibo fálla buli hoi, ítarattú gúme no dórer. Eçé Amerikattú eggúa zibá Abdul Jolil buli hoó, Abdul Jolil báiye hoódde kilif ókkol lof faiyí. Hóde maincór hóde giya gorí aiyér, tarik gorí aiyér. Keén óiye tarik goillé? Toi ainda mumikká zodi Mastor Muhiuddin sábore hoóiddiya, hotá fura felaiyum, lamba ói zargói. Añárar murubbi Mastor Muhiuddin sábore hoóiddi ze, ainda mumikká one zodi faro de óile, kessú maincór nam yadgiri goijjó, abbe onor loi honó sual uddá no goríbo. Eçé ziín ehón lal kilif ókkol lof fora, propaganda hotá hoóddiya, propaganda ókkol cúru goijjé de. Uitar tarik kiyá gorór, uitar keén kiyá gorór, héen hoi hoi aró ziín manúice bicí mater, híinor nam loiyó na one. Bana Abu Ahmod sábor nam loile óibo né, bana Moloi Kobir sábor nam loile óibo né, bana Abdus Sufur báiyor nam loile óibo né. E onor loi aró ducmoni gorédde híinor nam loiyó, abbe nizam mari zaiboi. Hítarar ekká tarif goijjó, ítara gom manúic. Honó din Amir sábe ful tul dile, honóggua síyaji tíyaji banadde óile, commander tomandar banadde óile, taráre banai fare fán deri. Toi héndilla de asé giya, ar uggúa eçé, taalinor matá age de uggúa Nur Muhammod bái hoódiya. Híba yó beca beci onor hotá loi tanatani gorédde dekír, Twitter mazé Google ot loi fán. Ek horótti diyór hotá hoi no fare, híbar de asé nak tana tanilla buli, cíyon tana tanilla buli, eçé maincóttu unni aci ói zagói. Hélla hotá iín no hoilé ki ó? Ek hór hotá hoibó, ar hór hotá hoibó, ar hór hotá hoibó. Hoçiyar naga manúice cémone nak tani, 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 féñc, féñc, fúñc, fáñc, furut, farut gorí, gorí, ar hotá iín no hoilé ki ó social media mazé? Taalinor Nur Muhammod bái buliya. Taalinor matá age de. Híba yó 20-40 minit, adá gonthá foijjonto niyalai fálla. Muhiuddin sábor hotá loi ar kilif ókkol de. Héilla féñc féñc gorí gorí nak tani tani, cíyon tani tani hotá iín no hoilé ki ó? Hotár agaiyó nai, gujjaiyó nai, eén fálla, on fálla, héen gorí gorí dar gorí. Héilla Amerikar mazé asé de Abdul Jolil. Mojlise Cura guruf buli hoi, tará nize baze gorí saiyé, uggúa alok gorí, tifai no fare. Héndilla aró boóut zone boóut dhíla gorí saiyé, lekin Mojlise Cura guruf ibáre honíkiye hótom gorí no farer, zendilla ARSA alekinor tonzimoré hótom gorí no farer, ibáre hótom gorí no farer. Hétolla buli eçé kessú manúic ziín Mojlise Curattú lati mari niyalai diya giyé, toi híine de asé propaganda iín cúru gorédde. Toi hás gorí Muhiuddin sábore akéri ekkán request añár torfótti, añí Abu Taher báiyor torfótti, one zodi faro de óile, endilla, ziín niki onor loi muhálef gorí hotá hoiyé faiyíra, iín hon hon manúic one note gorí rakíba ni, héilla YouTube or mazé sai saiyóre de asé, mazé mazé folona bái, dosona bái, bicí gom manúic, bicí koumor ham goré, hoi ekkán nam gorí daiyo. Ebbere onore kessú no hoibó ar, muúmikká. Kiyólla híbar nam YouTube ot uçíbo de, ya itarar nam YouTube ot uiththé de, one YouTube or mazé itarar nam dóijjo de, itarattú gúme no dórer de. Háre afsús. Hondilla, endilla zodi ricúlla ricá zodi ricá de óile, keéngorí añára kamiyabi foóñsim de báiyain? Keéngorí kamiyab óiye? Ze duwá manúic mojolise cúra gorí for, nam dóri dóri, folana zagat, dosana zagat, uikká uikká hotá ókkol hoór, bonnai gorí gorí. Iín bekkín mojolise cúrattú lal kard háiyore baigét óiye diya. Onora baki oinno oinno gurúfor báiyain de no zano falla. Iín Mastor Muhiuddin sábor uore rag uradde no. Iín rag uradde mojolise cúra gurúfor maincóre. Hotá buijjó né? Etolla oinno oinno gurúfor maincóre zanai didde. Eçé zedún kutta kuñuror dóilla gá guára pep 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 gorér. E manúic iín Muhiuddin sábor ekkán bahana loi de. Bahana loi, kiyólla Muhiuddin sábe mojolise cúrar mazé hotá hoó de. Oinno honikka de hén hotá no hoó. Interview diya foille mojolise cúrar mazé der. Za kessú sual gora foille, juab diya foille eçé der. YouTube banaile foila sáte mojolise cúra gorí lamai der. Te iín tilliyare kessú maincótte eçé gúme no dórer de. Iín zedún kuttar dóil gá guár bekkín mojolise cúrattú lati háiyar de, lal kard hái háiyare baigét óiye de. Hétolla itarattú gúme no dórer de, hotá buijjó né diya? Baki social media Rohingya báiyain bekkúnore zanai di diya, hotá yián. Ei híyan ar kessú no. Mastor Muhiuddin sábe zan goríbo goró goi, iínor gunári ki faida ki? Mastor Muhiuddin sábe koumor kedmot gorer de eri, ocubida ki? Híba ede hono honikka zefottí foicá hári de no lor. Eçé kuttar dóil gá guár de, iínor zefottí foicá maigge né hono? Mastor Muhiuddin sábe maigge né, híbare zatti zatti mone hoór híba di duniyai beggúla duñraibó. Tuáñrattú ki zar lé? Ó kutta kuñuror dóil gá guár de kutta ókkol. Tuáñrattú ki zar? Tuáñrar zefottí foicá thaner de né Mastor Muhiuddine? Híbattú ziyán goríbar asé yían goríbo. Dorhar óile tuiyó gor goi. Tuiyó uggúa héilla gorí YouTube kúliyare YouTube or mazé hoó goi. Ocubida ki? Za goríbar asé gor goi. Duniyait beggúa duñr goi. Tuiyó mone hoilé passport banaiyare beggúla za. Aññí uggúa ARSA Salekinor hádem buli hoiyare. Aññí uggúa lobby group buli, aññí uggúa lobby loi duñridde buli hoi. Héilla tin sair zonor lobby group bañdí lobby goró goi. Hono ocubida nai, aró faida. Ar zone gorér de híyanor mazé kiyólla attack dite táikko, híyanor mazé kiyólla thembari maror, híyanor mazé kiyólla block dito sór. Kene Muhiuddin sábe zeddúr fare eddúr gorér de eri ocubida ki? Hono nuksan nai, híyanor mazé faida, faida. Ar híyan zodi ó giya, e kutta kuñur ókkol dine, e Cinar mazé uggúa asé buli, ó giya, Cuemong buli, Háji Cuemong. Personally goliyare hítare bicí hotá dilam, juab ódde no de, fúniyare kutta kuñuror dóil nizam mari táke. Ahéri hítare hoilam de ki hoi fare né? Hítare hoilam de, tui de bicí himmot wala manúic buli táillam, uçé Muhiuddin sábor hotá loi bicí lan tan goijjós, clip kudum bair gorí niyalai diyós, iya kiyólla nizam mari táikkos kutta kuñuror dóil. Les fundor loiyare nizam mari kiyólla táikkos? Gú galor loiyare mati kiyá no hoiyór? Tui asóle ma fuda manúic en hoiyóm de direct hítare. Ói Háji Cuemong bole hotá fúni nizam mari táke. Añár de tui himmot wala manúic no. Tui fuda manúic, tottú himmot nai. Himmot táite buli añár hotá juab diyaiti. Hotá buijjó né? Héng hoiyare tare hoilam. Tóile de asé, zedún manúic iíne e kutta kuñuror dóil gá guár, toi iín óilde e mojolise cúra gurúfor lal kard háiya manúic. Zendilla ARSA Salekinor tonzimottú hono dura mari mari niyalai dibo, endilla dura háiya manúic. Híine en gorédde, propaganda iín cúru gorédde. Ar kessú no óre. Toi báiyain, hotá lamba ói zargói, aññí duruma rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ainna mumikká aró héndilla mozid onorár kermosor mazé aibolla, incállah, toiyar así, Allah toufik dile. Assalamu alaikum.